كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكه غيرك. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكه غيرك. إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бизин саламыбыз болсун Аллагьдан гелеген сизге, бары да бусурман къардашларыбызгъа, бизин булан олтургъан, бизге къарагъан, бизге тынглагъан о кюйде къызардашларыбызгъа. Бугюн 31-нчи май айда, 2021-нчи йыл. Барыбыз да шу Аллагьны сыйлы уьюнде, межитде негет этдик бу сагьат Аллагь учун иътикаф этмеге, токътамагъа. Шу межитде тургъан чакъы заман. Шо кюйде бизин сюювюбюзню, юрегибизни Есибизге, яратгъан Аллагьу Таалагъа бакъдырмагъа, артдырмагъа, о кюйде бизин Расулуллагьгъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. Шо гьакъ учун барыбыз да шонда жыйылдыкъ, шогъар барыбыз да негет этдик. Аллагьу Таала бизин негетибизни къабул этип, яхшы тутгъан негетлерибизде, юрегибиздеги Аллагьу Таала етишдирсин. Я Аллагь, Аллагьу Таала, шу мажлисде олтургъанланы, шу мажлисге къарагъанланы агьлюлерин, яшларын гьар бир балагьдан сакъласын. Дюньяда ва ахыратда талайлылардан этсин, я Аллагь. Амин. Бугюн сыйлы болгъан асгьабаланы хабарларындан 88-нчи асгьаба Саламату бин ал-Аква, Саламат Акваны уланы. Гьали булай къатынлар айта бола эрлерине, 8 йыл гетсе, гьали биз бир заманда да айрылмажакъбыз деп. Неге? Сегиз булай этип айланып, къайда айланса да къайтарып оьзюгер геле чи булай. Бесконечный. Гьа? Бесконечный. Бесконечный деп айта. А бизинки 88. Иншааллагь, Аллагьу Таала бизин шулай сыйлы мажлислерден бир заманда да айырмасын, я Аллагь. Сыйлы къурдашлардан дюньяда, къабурларда, барзахда, ахыратда, я Аллагь. Шо Аллагьу Таала шо затдан айырмасын бизин, я Аллагь. Гьали уьйге баргъанда айтып боласыз, шу 88-ге къошулду бугюн, иншааллагь. Дагъы Аллагь бизин айырмажакъдыр, иншааллагь. Саламат деп, сиз билесиз, къатынгишини бизде аты юрюле шолай. Саламат деп сиз эргишини эшитмегенсиз. Тюгюл, эшитгенмисиз? Саламат, Салимат бар да бизде юрюлеген къатынгишини аты. Амма Саламат деген эргиши асгьабаланы арасында инг де гючлю эргиши болгъан. Шолай атны къойса да ярай, шо асгьабаны аты эргишини аты экенин билмек учун бизден сонг гелеген уланлар. Шо адатгъа къаршы чыгъып, шону къоюп болгъан адам уланына, иншааллагь, шону уланы шу Саламат асгьаба йимик болмагъа да умут. Саламат деген атны къоюп болса. Къатынгишини аты десе, валлагьи, эргишилени инг де эргишини аты деп хабарын айтма башласанг, дагъы авзуна сув алгъан адам чакъы да шо адам сагъа бакъгъан якъда къатынгишини аты деп айтмажакъ. Бу Салама бин Аква 40 адамны янгыз къачдыра болгъан, бар затын къойдуруп. 40 адамны. Къара къаргъа чыкъды, къара мишик чыкъды деген бола чы, бир адам бар, шону къутсузлугъу тийди деп. Саламатны гёрсе, бугюн къутсуз гюнюбюз дей болгъан. Шунчагъа да шондан не енилип ашама къоймай бугюн бир тайпа капирлени, не къачып алгъан затын, урлагъан затын алып къачып къутулма къоймай бугюн. Урлагъан затын да къоюп, оьзлени бар затын да къоюп къачагъан гьалгъа сала бугюн. Хабарларда охурсуз. Тек бу хабардан биз булай бир, ай, гючлю адам болгъан, ябуша болгъан о зат дюр. Но о зат, не зат оланы олай гюч эте болгъан? Не зат оланы ончакъы да Аллагь учун бир затдан да къоркъмайгъан эте болгъан? О Аллагьгъа бакъгъан, Расулуллагьгъа бакъгъан сюювю ва олардан таба Аллагьдан гелеген, Пайхаммардан гелеген баракат, гюч, муна шону излейбиз барыбыз да. Бир заманда да оьзюбюзню гючюбюзге таянмайбыз, таянабыз Аллагьу Таалагъа, Есибиз, Яратгъан бизин. Бу хабардан биз англажакъбыз Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам нечик сююне болгъан шолай къоччакъ уланлардан. Аллагь учун этеген ишин ахырына ерли этеген уланлардан. Бу чабагъан якъдан, къачагъан якъдан муну артындан етишип болагъан адам болмагъан. Чабып оьтеген якъдан, чапма тюшсе. Гьатта ат юрюй буса да байка къырыйында, шо муну юрюшю атны да оьтюп гете эди. Шунчагъа да чалт адам болгъан. Атны чапдыра буса да, шу оьтеген адам болгъан барысы да. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабалардан бир бусурманлагъа къыйынлы гюн болгъан заманда гьариси булан байат эте болгъан. Байат деп айта, къолун тутуп, магъа сен бугюн сёз бер, Аллагь учун, шу оьлсем де, шу оьлеген кюйде, артгъа бараман деген затны башындан, оюнгдан тайдырасан. Аллагь учун оьлме гьазирмен бугюн деп, англаймысан? Энди давгъа чыгъалар, бары заман къазаватгъа чыгъалар, оьлебиз деп чыкъмай чы. Оьтебиз, нечик буса да бир ёл табарбыз деп. Шу олар оьлеген ер болса да гиребиз деп, шу кюйде асгьабалардан сёз алагъан гезиклери болгъан. Шу Саламатдан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу бир гюнню ичинде уьч керен сёз алгъан. Саламат, сёз бер магъа бугюн оьлмеге деп, Аллагь учун. Оьлме тарыкъ ери гелсе гьали шунда, бир ишге урунгъан заманда. Неге алгъан уьч керен? Шонда, иншааллагь, шу хабарда англажакъбыз. Сонг Пайхаммарны асгьабаларына гёрсетеген баракатлар. Гьали, масала, бирев къоркъуп тура буса, яда ишден бир якъып тура буса, бир затгъа дамайын чыгъарып, шо адамны янгыдан шону жанмуштар этип, жанавар этесен. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир баракат гёрсете о асгьабалагъа. Ва, бу Расулуллагь герти адам экен. Мундан айрылма ярамай экен. Неге гьалгъа тюше ала асгьабалар? Гёргенде гьар тюрлю аламаланы. Гьали сиз, бу бары да реклама эди. Гьали энди хабаргъа гирейик, иншааллагь. Барыгъыз да, иншааллагь. Гьали интересли дюрдюр сизге билмеге Саламатны хабары. Мени уланларым бар, алгьамдулиллагь. Юрегиме гьали оьзюм неге тутдум, иншааллагь, мени уланым болса бирдагъы Саламат деп ат къоярман деп, шу хабарны эшитген сонг. Неге тутдум, алгъан Аллагь. هل أتاك نبأ سلمة بن الأكوع؟ Акваны уланы Саламатны хабары сизге гелгенми, дей. Гелмеген, къырыйлары сизге гелген. Хабары гележек мунда. إنه أعجوبة من أعاجيب الدهر ونادرة من نوادر الزمان. Бек ажайып яшавдагъы ажайып хабар, дей. Редкий зат, дей. فهوا عداء لا يسبق, дей. Гьатта булай адамлар эсине гелип бола сказка деп. Но сказка тюгюл, Бухари, Муслимде лап да токъташгъан гьадислер геле чи Пайхаммардан. Шо токъташгъан гьадислерде бир тюгюл кёп адам гёрген, шагьат болгъан шуну хабарларына, Саламатны. Сказка тюгюл. О шолай бир чалт юрюйген, бир де оьзюню оьтюп болагъан улан тюгюл эди. Гьали биз биледик, Халид бин Валид деп бар чы. Бу кюйде кёплени билдик, Къаъкъаъ бин Амру, дагъы да, дагъы да асгьабалар. Бар экен олар юлдузлар йимик, тек просто бирлери ай йимик гёрюнюп къалгъандан, юлдузлар ёкъ экенин англатмай чы, олар бар. ومقدام لا يهاب дей. Бу саламат. Алгъа бара. Алгъа бара деген зат бар мунда. Къоркъув деген зат ёкъ деп айта. ورام لا يخطئ. Атыша деген зат бар дей мунда. Бир де атышгъанда тейин гьалда ошибка болмай дей. Шо тие шо адам. ومغامر لا تنتهي عجائب مغامرته. Бу, муну бир давда этеген оюнлары бар чы. Просто адамны эсине гелмейген затны эте дей давда оюнлары. О гьали шу затны этди, шу дагъы давда дагъы шулай интерес зат этип болмас деп эсине геле, шондан дагъы да божулусун эте дей. Бир алгъа бара, алгъа бара, сонг къача, сонг къайтара бир адам бир бола чы бир ойнай. Мишик чычкъан булан ойнайгъан кюйлери бола чы бир-бирде. Шолай ойнап къоягъан адамлар бар. Мисал, ондан гьали бир, гьали гонкаларда бир ажайып этип къоягъан затлар бар чы, бир ягъын гётерип, шолай бир удивительный затлары болгъан адам. تقرأ أخبار بطولته, муну къоччакълыгъын, хабарларын эшитесен, эсинге геле дей, шолай бир сказканы деп айта къумукъча. Ёммакъ хабар. Ёммакъ дей да, давай, ёммакъ дейсен. Ёммакъ хабар деп эсинге геле, وما هي بالأساطير. Ёммакъ къарчы тюгюл деп айта, токъташгъан гьадислер бар, огъар кёп шагьат болагъан. كان لسلمة بن أكوع في مكة أموال وعقار. Бу Салама, бола чы кёбюсю бир, я, динге бакъгъан, дагъы бизнеси де ёкъ, бир заты да ёкъ, шо саялы динге бакъгъан деп ойлашып бола бир-бир адамлар. Ёкъ, бу Саламаны дюньясы мундан болгъан. Кёп байлыгъы да болгъан, кёп гьатта арендалагъа береген, булай базарда, Маккада точкалары болгъан, сатыв юрютеген. فاعتنق الإسلام, ислам динни къабул этип, وهاجر إلى الله ورسوله صلى الله عليه وسلم, Аллагь учун, шу пайхаммар учун гьижрат этген деп айта, динни арив тутмакъ учун. وخلف وراءه كل ما يملك, бары да оьзюню байлыгъын шу Маккада къоюп, Мадинагъа гетип къалгъан. Неге гетген, ону хабарларын билесиз, башгъа асгьабаланы да. Неге тюгюл эсе, асгьабалар Маккадан гетегенде байлыгъын алып гетмеге къоймай эди капирлер. Шунчагъа да зулму деди. Гёчюп гете буса да зулму деди, бары затын алып гетмеге къоймай эди. وجعل يعمل في المدينة سائسا لفرس طلحة بن عبيد الله. Шунча байлыгъы бар адам Мадинагъа гелген заманда Талгьат асгьабаны, Убайдуллагьны уланы, оьзюгер Аллагь рази болгъур, шуну аты бола чы, ат. Атгъа къуллукъ этеген адам болуп иш тутгъан болгъан. لقاء طعامه, оьзюгер бир ашамагъа аш бермек учун. فما كان يريد من الدنيا غير لقيمات يقيم بها صلبه, дей. Шунчагъа да сююв Аллагьгъа, динге берилмекликде, шу дюнья юрегинден тайып, шу пайхаммаргъа сююв багъып, бир керен болгъан зат чы, дагъы болмай чы олай шанс. Расулуллагь дагъы къайтара гелмей чи, къыямат гюн болгъунча. Лап сыйлы пайхаммар, къоюп дюньяны, муна шогъар бериле къаламан деп, бар ою, къайгъысы Расулуллагьгъа, пайхаммаргъа, динге къуллукъ этмек болгъан. Шу оьзюню аркъасын ачдан оьлмесге деп къалмакъ учун бола чы бир аш. Шо зат болса, дагъы затдан аварасы ёкъ эди. ويستعين بها على طاعة الله والجهاد في سبيله, дей. Шу ашайгъан ашындан сав оьлмесден къалмакъ учун ва Аллагь учун, Аллагьны ёлунда къазават этмек учун, Аллагьны шу оьлмей сакъламакъ учун ашай деп айта, ашайгъан затларындан. ولعلك, балки сен, дей, أيها القارئ الكريم, шу охуйгъан адам шу хабарны тынглайгъанлар, قد نزع بك الشوق, гьали энни гертиден де шавкъугъуз гелгендир деп айта шуну хабарларына тынгламагъа. Гелейик, خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ب1500 من أصحابه. 1500 адам булан Пайхаммар алайгьиссалам Мадинадан Маккагъа чыгъа. О бары да къувалангъан чы. Гьали арадан заман гетип, гьажгъа барма сююп, сагъынып чыгъа. Шонда 1500 адам болгъан. Шоланы арасында болгъан Салама бин Аква. Буланы гирме къоямы гьали Маккагъа гелир? О ери де бар чы. Но булар чыгъа неге этип? Гьажгъа деп, барына маллар да алып соймагъа, ёлда къурбанлыкъгъа. Шонда бир бет ерде токътагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо бир татавул болгъан сув бар. Мадинадан ону ёлу бар чы, 500 километр бар. Шо татавулдагъы сув 50 малны ичирип тойдурмагъа, сувдан тойдурмагъа да болмай эди. 50 мал сув ичсе, бите алагъан кюйде сув. Нече бола? Гьар мал нече сув иче, ким биле? Къойчулар бар. Бир ведраны иче, сыйырлар иче бир ведраны. 10 литр сыйыр иче буса, уьчден бир пайын ичедир мал тюгюл, оьзюм айтаман, билей, аз эт. 3-4 литр ичсе, 50 малны артдыр, уьч керен 150 литр, 200 литр сув болуп, лап кёп болса. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам биле чи асгьабаланы шавкълугъун, Маккагъа бары да къайтма сюе, арадан кёп заман гетген. Гирме сюе, 8 йыллар, 7-8 йыл гетген. Ну, гьажи багьана булан уьйлерин гёрюп бола, юртун гёрюп бола. Гирмеген чыкъгъанлы. Шонда асгьабалагъа бир аламат гёрсетген. Шо къуюгъа гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу тюкюрген, тынч туту деп, тюкюре буса да, нечик буса да, тюкюрме тюкюрюп яда дуа этген дей. Шо сув, шо сув 1500 адамны атлары да, тюелери де, маллары да, оьзлери къурбангъа алып чыкъгъан 1500 адамны нече малы болажакъ? 1500 мал болажакъ. Гьариси бир мал сойса. 1500 адам оьзлери де сув ичме тарыкъ. Оланы тюелери де. Шо барысына да болду дей шо сув. Расулуллагьны шо баракатындан. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гёрдюгюзмю? Бары да тойду дей сувдан. Сонг Къурайш, Маккадагъы халкъгъа хабар геле. Пайхаммар оьзюню ёлдашлары да булан Маккагъа гелип бара. Гьаж къылмагъа. Олар тура, ба, къоябызмы? Гетген буса, гетген еринде турсун. Гьасили, قامت له تريد أن تصده عن البيت الحرام. Халид бин Валид, бусурман болмагъан вакътиси, 200 атлы булан, 200 атлы булан геле, биз сизин къоймайбыз Маккагъа гирмеге деп, Пайхаммаргъа къаршы. Гьасили, хабар ону узакъ. Булар йибере, олар йибере бир-бирине: «Я, къоюгъуз, биз дав этмейбиз, биз гьалал кюйде гелебиз. Биз Каабаны айланып, айланып, къайтарып гетебиз. Гирмейбиз сизин базарыгъызгъа да, бир еригизге де». Гьасили, уьч керен сама шу юрюле арада сёзлер. وأوفد عثمان بن عفان إلى مكة. Пайхаммар алайгьиссалам йибере оьзюню янындан, оланы янына барып бирев сёйлесин. Биз мунда сёйлемеге герек Осман. Осман асгьабаны, оьзюню гиеви де, радияллагьу ангьу. Бар гьали Маккагъа, бетге-бет шондагъылар булан сёйле, англат. Биз герти, сёзюбюзде табулабыз. Бизде ялгъан ёкъ. Бизде хыянатлыкъ ёкъ. Гьасили, Османгъа айта олар: «Эй, Осман, – дей. Осман асгьаба шолай бай адам болгъан о да. – Биз сени бек гьюрмат этебиз сагъа. Сюйме де сюебиз. Сени къояйыкъ, сен айлан оьз башынга. Оланы чы къоймайбыз», – деген. Осман асгьаба гьар затны ёлун, ёругъун билеген асгьаба. Валлагьи, ант эте, Расулуллагь айланмай туруп Кааба, мен айланмасман деп. Хабар геле мундагъы асгьабалагъа, Османны оьлтюрген деп хабар геле къала. Бу хабар, телефонлар ёкъ чу. Бек къыйнала асгьабалар. Османны оьлтюрмеклиги посолну оьлтюрмек. Сёзге, вакъытгъа йиберген мушаварагъа. Бек осал ишге санала болгъан къачан да. Хыянатлыкъгъа санала, и о бир знак, шу адамлар дав сюе, къалмагъар сюе. Шонда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу 1500 адамгъа айтгъан белги сёз: «Бугюн алайса давгъа гирдик биз», – деп. Артгъа къайтмайбыз, гьали энни дав этебиз деп. Дав этме къастыбыз ёкъ эди, гьали энни дав этебиз деп. Шо гьакъда Къуран аятлар да тюшген шонда Аллагьу Тааланы янындан: «إن الذين يبايعونك», — деп Расулуллагьгъа: «Гьей Расулуллагь, сени булан сагъа сёз берип шо терекни тюбюнде», — деп, бир терекни тюбюнде жыйылгъан. «Оьлюнге сёз бергенлер, Аллагь Таала олагъа рази болду», — деп Къуран аят тюшюп къалгъан. Асгьабалар айта: «Валлагьи, — дей, — шу дюньяны малындан, бар затындан бизге артыкъ сюйкюмлю, — дей, — Аллагь рази болду деп айтмакълыгъы, — дей, — шу адамлардан». Аллагь рази болду буса, битди. Аллагьу Таала оланы дагъы оьзюню рагьмусундан айырмай. Пайхаммар кёп ерлерде айта болгъан, ошибкасы болуп, бирисини хатасы болуп, огъар ачув тутуп башласа бирлери: «Сиз не билесиз, Аллагь рази болгъан адамлар, олагъа Аллагьу Таала бугюнден сонг не сюйсегиз этигиз, сизге бугюн нечик бола, зелёная дорога дей чи». Шолай деп айтгъан буса да, не билесиз дей. О саялы яшавда бир адам кёп яхшылыкълар этип тура буса, бизин яшавда да бу сагьат бир керен бир хата иши, ошибкасы иши болгъан заманда, ону кёкге къачырмагъа тарыкъ тюгюл. Кёп яхшылыкълары бар бастырмача. О бириси тайпаланы, ону сёйлегенлени кёп яман затлары бар. Эсгерме сюйсе, мунукин авуштургъан заманда. «لكن الأخبار ما لبثت أن جاء بأن قريشا قتلت عثمان», — деп, шу мен хабарлагъан хабар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьали саламат айта, оьзюню гьакъындан сёйлейбиз чи. Даву саллай узакъ бола. Чакъыргъан заманда терекни янына гелигиз, магъа сёз берди. Мен, деп айта, биринчи адам эдим, дей. Пайхаммаргъа барып: «Я Расулаллагь, мен сёз беремен сагъа бугюн оьлежекге», — деп айтгъан. Биз айтдыкъ, чалт адам мунда дюр эди, бир затда да чалт эди. «ثم طفق المسلمون», сонг бусурманлар башлады, дей, гезик булан арт-артындан Пайхаммаргъа сёз бермеге. «حتى إذا بلغ نحوا من نصف الناس», — дей. Пайхаммарны къолун ала туруп, къара, 1500 адамдан Айша пайхаммар эринмей, ялкъмай, къол алып, сёз ала. 750 адам, примерно, яртысы етишип турагъан заманда, «التفت إلي», дей, Пайхаммар алайгьиссалам магъа бурулуп айтды, дей: «بايع يا سلمة, эй Саламат, сен де гел гьали», — деп айтды, дей. Башгъа гелер эди гезик булан да. Биринчи гелген чи бу. Пайхаммар бар: «Эй Салама, гел гьали», — деп, ону айрыча чакъырды. Мен айтдым, дей: «Я Расулаллагь, قد بايعتك في أول الناس». Лап биринчи адам эдим чи мен, я Расулаллагь. Нечик унутуп къаламан, нечик бола? Бу булан зат тюгюл чю, биринчи адамны унутуп. Энни 15, 20-нчы адамны унутса да, биринчи адамны унутуп болмай чы, тегин алда. «فبايعته الثانية». «وأيضا», — деп айтды, дагъы да керен деп айтды, дей. Я, яхшы, тюшюп тураман Расулуллагьны къолун алма. Бир дагъы керен алдым. «وعند ذلك», Расулуллагьны шо къолун алгъан заманда мени Расулуллагь гёрдю, «أعزل من السلاح», къолумда къылычым ёкъ экенин гёрдю, дей. «فأعطاني ترسا أحتمي به», магъа оьзюню щитин берди, дей. Пайхаммар алайгьиссалам, алда эсгерген эди хабарда, мени къылычымны ким ала деген заман, нече уллу зат болгъан эди онда. Биз аламан, мен аламан деп. Тюшюп тураман, оьз башына магь деп берди. Шуну булан сакълан деп. Къылыч тюгюл чю, сакъланагъан зат. «ثم جعل المسلمون», сонг бусурманлар къайтарып, шо къалгъан яртысы башлады Пайхаммаргъа сёз бермеге. Лап ахырына етишген заманда, шу 1500 адам битгенде, «التفت إلي وقال», магъа къайтып бурулуп айтды, дей: «ألا تبايعني يا سلمة؟ Я Салама, сен магъа сёз бермеймисен гьали дагъы?» — деп айтды, дей. «فقلت قد بايعتك يا رسول الله في أول الناس وفي وسطهم». Я Расулаллагь, лап башында да бердим, къаппы ортасында да бердим сагъа, я Расулаллагь. «ثم نظر إلى يدي», сонг къолума багъып гёзлерин къаратып айтды, дей. «وأيضا», дагъы да керен бер деп айтды. Гелип баягъы бир дагъы керен барып Пайхаммарны къолун алды, дей. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Биз, я Расулуллагьны къолун алмагъа дюньяда, ва барзахда, ва ахыратда, иншааллагь. «وما ذلك على الله بعزيز». Аллагьгъа о къыйын тюгюл. Расулуллагьны бугюн сагъа Аллагь гёрмеге насип этсе, гёргенлер де бар. Инанмайгъанлар, билесиз чи, не этме тарыкъ, тамгъа урма тарыкъ башын. Алгьамдулиллагь, биз олай хабарлагъа инанабыз. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сонг Расулуллагь мени къолума къарап гёрдю, мени къолумда къылычым, зат да ёкъ экенни. Баягъы берген щит бар чы, о да ёкъ. «أين الترس الذي أعطيتك؟» Къайда мен сагъа берген щит, къайда? – деп айтды. فقلت: يا رسول الله، لقيني عمي عامر. Мени агъам, агъасыны, атасыны эркъардашы ёлукъду магъа, дей. فوجدته أعزل فأعطيته إياه. Гёрдюм, къолунда бир заты да ёкъ эди, деди. Булар давгъа чыкъмагъан эди чи, гьажгъа барма чыкъгъан эди. Къолу бош экенин гёрюп, магь деп шону бердим. Субгьаналлагь, о заман Расулуллагь кюледи ва айтма да айтды: «إنك سن», – деди, – «гьей Салама», – деди. «Алай адамлагъа ошайсан, – деди, – оьзлер айтагъан: اللهم ابغني حبيبا هو أحب إلي من نفسي. Аллагь, магъа бир шулай къурдашны къаршы эт, мен оьзюню оьзюмден эсе кёп сюеген», – деген. «Мен оьзюню менден эсе кёп сюеген», – деген. Иш узатды шулай ювукъ къурдашынг болуп алма. Яни бу агъасы, агъасы буса да, гёресен, оьзюнден кёп сюйген агъасын къой. Шо якъласын, шогъар болсун сакъланма зат. Мен оьлсем де, шо оьлмесин. Ондан къайры ойлашыгъыз, нечик щитдир о? Кимни щитидир? Пайхаммарны щитин. Ма, агъам, сен сал, явушун гёр. Агъасы да шулай бек гючлю адам болгъан. Бек явушагъан. О заман шо пайхаммар шогъар айтды дей: «Сен шолай адамгъа ошайсан», – дей. Гертиден де, пайхаммар айтмакълыгъы шо сёзню шо адамгъа не затны англата? Бизге, гьали биз тынглайгъанлагъа не затны англата? Англата, шо Саламат шолай адам, оьзю нафсындан эсе башгъаланы кёп сююп болагъан. Оьзю агъасын олай кёп сююп болгъан сонг, кимни дагъы да кёп сююп бола? Аллагьны да, Аллагьны элчисин де дагъы да кёп сююп болагъан асгьабадыр. Бизге Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, шолай Расулуллагьны да, динибизни де сюймеге. قال سلمة. Гёрдюнг, Расулуллагь рази болду. «ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة» деп Къуранда Аллагьу Таала да макътагъан. Къыйынлыкъ болгъан заманда оьзлерден эсе муъмин къардашларын алгъа салагъанланы деп, асгьабаланы давларда хабарларын билесиз чи. Оьзю сувсап буса да, оьле тура буса, огъар берип, огъар берип, оьзю оьлюп къалагъанлар кёп болгъан. Сонг Саламат айта, радияллагьу ангьу, шо капирлер булан нечик де дав болмай, маслагьат болду дей. Явушмады. Осман да, алгьамдулиллагь, Осман асгьаба, радияллагьу ангьу, оьлмеген, ялгъан хабар болуп чыгъып, сав деп, парахат болду. Ва капирлер де булан мирный договор этди. Бу йыл болмаса, сонг, дагъы йыл гележекбиз, шу кюйде, шу кюйде деп, оьзлени условиялары булан. Булар къайтма тюше. Ондагъы хабар кёп узакъ, нечик де. Гьали бу Маккадан гелген 200 капир бар эди чи, Халид бин Валид булан, дагъы да болгъан буса да ярай. Шо общий, нечик, мирный решениеге гелген заманда, олар да, булар да баягъы къавшалгъан, шонда ятып къалды барысы да. Оьлтюрмей, дав этмей бири-бири булан. Бир-бирине къошулма да къошулду. Энни таныйгъан адамлар чы, Маккада тургъан, къошулгъан адамлар. Шонда гьали Саламат айта оьзюню болгъан хабарын. Мен гелдим дей бир терекни тюбюне. Шо терекни тюбюн сибирме де сибирип, терек тигенеклерин де тайдырып, шо салкъынлыгъында ятдым дей. وما هو إلا قليل, аз заман да гетмеди дей. حتى أتاني أربعة من المشركين дей. Мени яныма, арив онгарылгъан тёшекге, дёрт капир гелди дей. Ятмагъа о ерде олар да, мушриклер де. فعلقوا أسلحتهم على الشجرة. Олар дёртюсю де къылычларын терекге илди. Арапларда шолай адат болгъан, хынжал ерге салынмай. Ята буса, гьали къырыйына салмай. Парахат, дав ёкъ деп инангъан бир-бирине, терекге илген. Ким тиеди? واضطجعوا قريبا مني, мени янымда ятды дей олар. وجعلوا ينالون من رسول الله صلى الله عليه وسلم, ятгъан еринде пайхаммарны сёгюп башлады дей. Яман сёйлеп. فأبغضتهم, дей, мени ачувум чыкъды олагъа, дей. Яни янгы мирин яшайгъан экен, авзун къысып турма ярамай аз заман баргъынча. وتحولت عنهم خوفا من أن أستثار, дей. فأبدأهم بقتال, дей. Мен шоланы янындан оьзюм онгаргъан ерим буса да, биз болгъан буса айтар: «Эй, таяр, мен онгаргъан ерден, гелип мунда Расулуллагьны да сёгебиз гьали», — деп. Оьзюм тайып къалдым дей, къой. Гьалигине ачувум чыгъып, уруп къояжакъман шолагъа, давлашып къояжакъман. Чыдап болмажакъман деп, оьзюм еримден тайдым дей бираз. وبينا هم كذلك, о ятып тура. إذ نادى مناد من أسفل الوادي, дей. Шу биз айтгъан бир ерде токътагъан эди, сув бар ерде деп. Тюпден бир тавуш гелди. يا للمهاجرين لقد قتل المشركون ابن زنيم. Шу мушриклер, многобожниклер, Зунаймны уланын оьлтюрдю. Бусурман адамны оьлтюрюп къойгъан шунда бириси. Бир питна болгъан, питначы, яман юреги бар адам. О заман, гьали гелди пайхаммарны сёгегенлени башын юлкъуп алма заман деп. Оьзлер дыгъарны бузду чу. فامتشطت السيف في يميني. Онг къолума къылычымны да алып, ووثبت على أسلحتهم, чабып шо дёртде ятгъан адамны къылычын алдым дей. Къылычын алып, فجعلتها حزمة في يساري, сол къолума шо къысып, дёртде хынжалны. وشددت عليهم قبل أن ينهضوا, еринден, ятгъан еринден тургъунча уьстюне чабып барып айтдым дей. Шу бариси де дей, шу мен этген затгъа, къылычны да алып чапгъаным уьстюне, гёзюм гёз ачгъанча къадар да болду дей. ثم بادرتهم قائلا, алгъасап олагъа айтдым дей: والذي أكرم وجه محمد. Олар пайхаммарны сёге эди чи. Биринчи айтгъан сёзю баягъы ичи толгъан: Аллагь учун, яратгъан Аллагьны аты булан ант этемен. Мугьаммадны бетин сыйлагъан Мугьаммадны аты булан, Аллагьны ант этемен. لا يرفع أحد منكم رأسه. Сиз сёгеген Мугьаммадны бетин, Аллагь сыйлагъан бетин, ай, намусуна тиймегиз деген зат айта. Сизден биригиз башын гётерсе деген, шу къылыч башыгъызда болажакъ деген. Гёрдюнг, нечик сёзлени подбирать этген. Аллагь учун да иман. Мугьаммадны бетин сыйлагъан Аллагьны аты булан деди. Ону булан ойнамагъыз деген зат англата. ثم أوثقتهم, баягъы бары да башын гётерип болмай, токътагъан, ятгъан еринде, хынжал да бар уьстюнде. Барысын да байладым дей, бири-бирине байладым дей. Бирин экинчисине, экинчисин уьчюнчюсюне, шу кюйде барысын да байладым дей. وجئت بهم أسوقهم. Шоланы алып дёртюсюн де пайхаммарны алдына гелдим дей. Муна гьана шулар сёкмеде сёге эди. Дав башланса, оьлтюрмеген бирисин, неге оьлтюрме ёкъ чу да. Байлап къойгъан, заранее сакълагъан болуп къойгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Бугюн къалмагъарлы гюню тюгюл, маслагьат. Оьлген адамны вопросун башгъача решать этербиз». Бир адам этген зат саялы, яни бары да не гюнагь эди биле алмагъан заман. Шолай. Шонда агъасы бар чы, Амир, 70 адамны алып гелди, шо моментде. 70 адамны, капирни 70-ин тутуп, оьзю булан бир ёлдашы да бар эди, атгъа минген дей. 70 адамны пайхаммарны алдына алып гелди. Не этейик, муна къавгъа башлама сюебиз, булагъа не этейик деп. Просто ойлашып къарасанг, Аллагьу Таала тавфикъ берген адамлар болса тюгюл, бажарылагъан зат тюгюл. Сонг къарайсыз. Бу гьакъда да Къуран аят тюшген, Аллагьу Таала айтагъан: Аллагьу Таала сизин арагъызда шу питнаны сёндюрдю дей шу моментде. Дав болуп бара эди къайтарып. Оланы къолунда сакълады сизден, сизин къолугъузда сакълады олардан. ببطن وادي مكة, Макканы шо, Макканы шо бир ойтанында болгъан хабарда деп айта. Аллагьу Таала Къуран аятлар тюшюрген. Ай, шо ерде дав бола эди, Аллагьу Таала сёндюрюп къоймагъан буса дей. Яни от ягъылып тура эди авлакълагъа, янгур явдуруп къойду. Шолай. Гьали къарайгъыз. Шу гьал парахат болгъан заманда шу къалмагъар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гьа, тюгюл. حتى أمر غلامه رباحة أن يخرج بإبله ليرعاها في البادية. Тюелени баягъы ашатма тарыкъ чы, гьали авлакъгъа тюелени ашатыгъыз, уьйге къайтма тарыкъ, ай, олар гюч алсын деп, авлакъгъа йиберди дей. Шонда Саламат, баягъы Талгьатны тюесин сакълайгъан адам эди чи бу. О тюени алып, мен де баягъы сакълайым деп чыкъдым дей. توشح سلمة بن الأكوع, шонда Саламат оьзюню къылычын да алгъан, ким биле не бар. Рибагь, Билал бин Рабагь, Билал асгьаба бар чы, намаз чакъыргъан. Шо да ёлдашы болгъан муну. Экиси де чыкъгъан. مكان شمالي المدينة, Мадинаны бир сол ягъына, шо якъгъа багъып, Гъара деп айтылагъан ерде. Баягъы йиберген тюелерин ашамагъа. Шонда экиси де гече къалды. Гечени уьчден бир пайы къалып турагъан заманда, гьазигь деп айта. Гечени уьчден бир пайы, эртен намаз болмагъа бир 2-3 сагьат къалгъан заманда хабар геле, тавуш геле бир дагъы керен. Тавуш геле, бусурманланы, пайхаммарны атлары бар чы, пайхаммарны тюелери, къурбангъа сойма алып барагъан. Шолагъа чапгъын этген, оьлтюрген Абу Зар ал-Гъифари деген асгьабаны охугъан эдик. Шону уланы сакълай болгъан о тюелени, пайхаммарны тюелери. Шону уланын да оьлтюрген, тюелени де гьайдап къачгъан капирлер. Хабар геле. Салама бин Аква шо ерде, мен айтдым дей Рабагьгъа, Билал бин Рабагь. Булар экиси де чыкъгъан болгъан шо тюелер сакълама. خذ هذا الفرس, шу Талгьатны атын да ал, алып бар, етишдир. Ва пайхаммаргъа хабар бер, пайхаммар да билсин, оьзюню тюелерин капирлер алып гетди деп. ثم ارتقيت أكمة فوق ثنية الوداع. Сонг тез тёбеге миндим дей, ол деме бетге биле минсенг гёрюне чи, къайда бара къаравуллар. واستقبلت المدينة وناديت بأعلى صوتي, Мадинагъа багъып, баягъы асгьабалар бар якъгъа къычырдым дей: «Ва сабагьа, ва сабагьа!» — деп. Сабагь деп айтагъан эртен негизи. «Ва бугюнгю эртенге, бугюнгю эртенге!» — деп, энни бугюн болуп къалгъан затгъа деп айта. Уьч керен къычырмакълы англата бир къалмагъал бар. Уьч керен къычырдым дей, тез гьазирлигигизни гёрюгюз деп. Дагъы шонда къычырып, дагъы олагъа къарамадым дей гелгинчеге. Шо алып къачгъанланы артындан тербендим яп-янгыз. Билал Рабагь муну тюесин етишдире аманатны. Шо ерде де гёресен, къоюп гете алмагъан Талгьатны тюесин. Я муну амалы болур. Пайхаммарны тюелери артындан чаба буса да, Талгьатны тюесин етишдир деген. حتى غدوت غير بعيد منهم. Шолагъа бир кёп артындан етишдим дей, бир ювукъ болдум дей, анча арек тюгюл эдим дей. Шо адамланы санаву 40 адам бар эди. Баягъы биз айтагъан ерге гелип турабыз. فوترت قوسي ورميت واحدا منهم. Алып шо окъларымны атдым дей шолагъа багъып. Бирисине тийип, шо елкесине тийип, шунда инбашына тийди дей. فقلت, о заман айтдым дей: «خذه, ал муну, ал», — деп айтдым дей. Бу тийген затны. وأنا ابن الأكوع اليوم يوم الرضع. Мен Акваны уланыман. Салама Акваны уланы дей чи. Мен Акваны уланыман. Бугюн яшланы оюн ойнайгъан гюн деп айтды дей. Руззаъ деп айта, эмчек ичеген, сют ичеген яшлар бар чы. Сизин булан гьали мен ойнайгъан гюнню гёрерсиз деп айтды дей. 40 адам. Сют ичеген яшлагъа явму руззаъ дей. Бугюн эмчек ичеген яшланы гюню деп айтды дей. ثم طفقت أطردهم وأرميهم. Баягъы башладым дей език булан олагъа атышмагъа, къувалай туруп, وأنا أرتجز, мен оьзюм шо назмулар да айта туруп башладым дей. وكانوا في كل مرة, гьар език мен оьзлеге ургъан заманда, о, гьюрюс атды, янгы урмай геле муну да, баягъы атагъан затлары деп, артында пайхаммарны тюелерин къоя туруп къача эди олар дей. فأجعلها خلفي, о тюелерин артда къоюп дей, وأمضي في إثرهم, къайтарып артына чабып тура эдим. Олар къача, 40 адам къача. Бир адамдан, оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Бир гёрген сайын бир ролик бар гиччирек. Алдынгъы ардан этилген. Бир хыйлы адам къача, бир агъачлыкъда. Алдына чыгъып: «Эй, не болгъан, не болгъан?» Тереклени авандыра туруп къача. Этген чи бир ролик, гёргенсиз чи. Тереклени авандыра туруп, алдынгъы оьзенлерден чабып чыгъып: «Э, не болгъан, не болгъан?» — дей. «Я, бизин артыбыздан чаба», — дей. «Э, нече адам чаба?» — дей. «Эки адам», — дей. «Я, сиз кёп барсыз, эки адамдан къачамысыз?» — дей. «Я, биз не билейик, къайсы бизин сюегенни о», — дей. «Къайсы бизин тутма сюегенни», — дей олар, дей. Шу хабар шогъар эсиме гелди, шогъар къыйыша. Олар биле оьзлерин тутма сюегенни. Биле буса да, бары да къача. Бир адамдан барысы да къача. О саялы бир сказка йимик бу ери. Но токъташгъан хабары, гьадислер. فإذا رجع إلي فارس منهم يريد قتلي كففت عن العدو, дей. Олардан бириси, 40 адам бир адамдан къача, бизин янгыдан магъа буруп чапса, дей. Мен чабанымны токътатып къоя эдим, терекни артына яшынып, баягъы къайтарып атыша эдим дей олагъа. Баягъы олар авлакъда чы, терекни артына яшынып, не бар, бир затны артына яшынып ура эдим дей. Олар алда майданда. Амал этип болмай, къайтарып оьзлер къача эди. ثم ما زلت أطردهم حتى دخلوا дей. Шулай атыша туруп, къача туруп шолар дей. Бир-эки тар, аралыгъы тар тавну арасына гирди дей олар. فتسلقت أحدهما дей. О тавну арасына гирген заманда оланы артындан гирмедим дей тар ерге. Не этген бу баягъы? Уьч керен шо, бир керен бир ери бар, хала, уьч керен, ону айтаман. Бир тавгъа Пайхаммар шогъар къарап туругъуз дегенде уьч керен минген болгъан бир гече. Чалт айланып шо тавгъа минип минген дей оьрге багъып. Ондан таба атышма башладым дей булар, уьстюнден таба. Баягъы оьрден таба ташланы тюшюрме башладым дей булар, уьстюне багъып теберемен дей. فتتساقط فوقهم وبين أيديهم. Оланы уьстюне тюше дей, бирлери алдына тюше, аякъларына тюше, гьасили адамлар гьалсыз болду. ثم ما فتئت أتبعهم дей. Къоя къоймадым дей булагъа, булагъа не болду, тамам деп дей. Баягъы тюелени къойгъан, حتى لم يبق شيء. Пайхаммарны тюелери къалмады дей, бары да артда къалгъан уже. إلا خلوا بيني وبينه дей. Пайхаммарны тюелери бары да артда къалды дей, гьали мен де оьзлер де къалгъанбыз дей. لكن ذلك لم يثن عن مطاردتهم. Бу зат мени токътатмады дей. Неге? Пайхаммарны тюелери булан ойнагъан саялы олар. فأخذوا يرمون أثقالهم дей, дагъы да атышаман дей, оьзлени уьстюндеги тюелерини затлары бар чы, малы, матагьы, оланы ташлама башлай дей, къачмакъ учун, тез къутулмакъ учун мундан. Оьзлени уьстюндеги 30 мешок, 30 зат бар чы, оьзлер къоллайгъан затлары, 30-ну ташлай дей артгъа дей. وثلاثين رمحا дей, 30 оьзлени копьёларын атды дей артгъа багъып дей. وكانوا كلما طرحوا شيئا дей, гьар не зат ташласа, шо ташлагъан ерге мен де бир аламат салып гете эдим дей. Баягъы Мадинагъа къычыргъан чы бугъар, эй, асгьабагъа, гелигиз деп. О неге гелгенин биле чи. Къайда гетгенин, биз къайда экенин билсин деп, знак, аламат къоюп тура эдим дей артда дей. ثم أدركهم وأدركني الإعياء дей. Шолай къавшалдыкъ дей. Мен де къавшалдым дей. Тавгъа мине ташлар, ташлар, окъуна ташлар туруп, олар да къавшалды дей. فجلسوا, олар олтурду, ял болайыкъ деп айтып дей. Гьали ашайыкъ, о да токътады, биз де токътадыкъ бир ерге барып деп. وجلست على رأس جبل غير بعيد عنهم дей. Оьзлер гёреген ерде бир шо тавну ягъасына минип, олтуруп олагъа къарагъанман дей. Оьзлер де гёреген ерде гьали дей. Мен де ял боламан, оьзлер де ял бола. Бир къуш бола чы, жюжекге чабагъан уьстюсюне. Дагъы къарагъанман, гьали булар не эте экен, не этме сюе экен деп айтып. فما هم كذلك. Шо аралыкъда дей. Тап шо мен айтагъан хабар бар, шо хабардан алгъан да шону. Алдына чыгъып бирев, кимден къачасыз деп сорай дейми чи. Шо аралыкъда бирев гелди дей буланы янына дей, оьзлени къавмундан. Булагъа болгъан гьалгъа къарай дей, талгъан, амаса, бар затын ташлагъан. Я, не болгъан сизге деп сорай дей. Не затдыр мен сизин гёреген гьалигиз? أشاروا إلي. Олар айтды дей, магъа да ишара этди дей. Я, шо гёремисен, шо затны гёремисен деп айтды дей. Шону къутсузлугъу бек тийди бизге бугюн деп айтды дей. Шондан гёрген къутсузлукъ бугюн просто айтма зат деп айтды дей, кёп зат деп айтды. فوالله, Аллагь гьакъ учун деп айтды дей. ما فارقنا منذ الغلس وهو يرمينا дей. Ахшам болгъанлы дей, къарангы болгъанлы дей. Бизден айрылмай шу зат деп айтды дей, атыша туруп бизге дей. Къоймай дей. Бар затын да къойгъанбыз, шо вакътиде бизин къоймай дей. حتى انتزع منا كل شيء في أيدينا дей. Олар къолубузда бир зат да къалмады дей. Бар затны къоюп къачгъанбыз дей. Аллангъа да айрылмай бизден дей. قال, я, недир сиз айтагъан? Я, бир дёртюбюз сама, энни 40 адамдан, уже олар аз болгъан дей олар да. Я, дёрт адам туруп, уьстюне бетиме чабыгъыз дагъы, нетесиз муна къачып дей. Я, чапма да чапдыкъ, не этдик. Болмай. Да гьали энни гёрюп талгъан ошай шо да, барыгъыз, дёрт адам уьстюне барыгъыз. Дёрт адам барып къарагъыз дей. فلما اقتربوا, баягъы барайыкъ деп, бу адам да бар эди, якъланып, дёртюсю де бара ону уьстюне. Булар саламат айтды, дёртюсю де магъа ювукъ болду дей, мени эшитеген кюйде тавушум бираз аралыкъ болгъан. قلت لهم, булагъа айтдым дей, هل تعرفوني؟ هل تعرفونني؟ Сиз мени билемисиз деп айтды дей. Таныймысыз мен ким экенин? Зорра тюгюл бу кинолардагъы. Олар айтды дей: «Ла, танымайбыз, кимсен сен?» — деп айтды дей. «Къулту, мен ана Салама бин Аква. Мен Саламатман, Акваны уланы. Валлази каррама важгьа Мугьаммадин саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагь гьакъ учун, Расулуллагьны бетин сыйлагъан Аллагь булан ант этемен, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ла атлубу ражулан минкум илла адрактугьу. Мен сизден биригизни артыгъыздан тутсам, — деген, — валлагь, етишемен, — деген. Мени булан ойнамагъыз, — деген. Етишемен, — деген, — етишемен, оьлтюрежекмен. Ва ла ятлубуни ражулун минкум фаюдрикуни. Сизден биригиз мени талап этсе, — деген, — гьали мен тутаман, мени шу бугъуп къояман, оьлтюре къояман, валлагь, етишмейсиз, — дей. Етишмежексиз, ойнамагъыз, — дей. Факъала агьадугьум, олардан бириси айтды дей: «Ана азунну залика, мен шолай ойлашаман, шу айтагъан тюз деп ойлашаман», — деп айтды дей бириси. Сумма ражау ангьу, къайтып къалайыкъ. Неге тарыкъ? Аллагь учун да тюгюл чю, гьали оьлмегенге тарыкъ. Къайтып къалайыкъ, ойнамайыкъ деп, шолай юхламайыкъ деп тербенген. Фама баригьту макани, сонг шо ерде еримден тербенмедим дей. Гьатта раайту фавариса Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммарыбызны баягъы Мадинадан гелген асгьабаланы гёрдюм дей, алып геле. Баягъылар гетген чи де, йыракъ болуп тура чы да, о саялы олар етишип битмеди бу ерге тез. Къад акъбалу минал Мадина, Мадинадан таба геле. Фа иза аввалугьум ал Ахрамул Асади. Баягъы лап алда Ахрам деген асгьаба бар. Ону арты булан къарайман, Абул Къатада ал Ансари, ону хабарын охужакъбыз, иншааллагь. О да геле. Ва ала исригьи, ону арты булан Микъдад бин Асвад, буланы хабарлары кёп эсгериле. Уьч асгьаба, яни башчылар арасында, башында. Уьчюсю де геле. Фама ин раагьумул къавму гьатта гьаббу ва валлав мудбирин. Баягъы олар олтургъан эди чи дагъы о ерде. Булар токътагъан вакътиси эди экисинде де. Оланы гелегенин гёрген заманда олар, ва, гьали бири оьле буса, бириси нечик болажакъ? Къачма башлады. Ва гьаммал Ахраму, шо лап биринчи етишгени бар чы асгьабалардан бу ерге. Мен барып шону булан дав этемен деп айтды дей. Къаст этди дей. Яни мен ону атын тутдум дей, атыны югенлерин. Бетини алдында токътап айтдым дей огъар: «Игьзар я Ахрам». Баягъы оьзю барса да гёрем, башгъалагъа жанавур. «Сакъ бол, гьей Ахрам. Сен шоланы артындан барсанг, фаякътаука анна. Сен янгыз къалажакъсан шолар булан. Бизин арабыз бёлюнежек». Оьзюнде баягъы къавшалгъан эди дагъы. «Ва тарайяс, бираз сабурлукъ эт. Расулуллагь асгьабалар булан етишсин мундан, сонг барарбыз оланы артындан». Факъала, о айта: «Я Салама, ин кунта туъмину биллагьи ва расулигьи саллаллагьу алайгьи ва саллам вал явмил ахири». Гьей Салама, сен Аллагьгъа да инанамысан, Аллагьны элчисине де инанамысан, къыямат гюнге де инанамысан? «Ва таъламу аннал жанната гьакъкъун ван нару гьакъ». Женнетге де герти деп юрегинге токъташамысан? Жагьаннамгъа герти деп юрегинге токъташамысан? «Фала тагьул байни ва байна шагьада». Мени де шагьит болуп оьлмекни де аралыгъын бёлме гьали деп айтды дей. Мен оьлме сюемен шагьит болуп. Шонда барма сюемен женнетлеге деп. Бир-бир асгьабалар бир шавкъ, гючлю бола къала болгъан. Аллагьны янына гетме сююп, женнетлеге ашыкъ болуп. Озокъда, барыныки де шавкълу, но бирлери сакълап болмай, тез гетме сюе болгъан. Гьатта къазаватгъа гелгенде хурма ашама сюймей болгъан. Муну ашасам, яратылса да оьлюп битмежекмен, узакъ къалажакъман деп, бу айтып болагъан зат тюгюл дагъы. Шону ашамай, бахин, бахин, тарыкъмы деп гирип гете болгъан къазаватгъа. Бириси сорай: «Я Расулаллагь, мен шо къазаватда оьлсем, шагьит болуп оьлеменми?» — дей. «Оьлесен», — дей. Пайхаммар огъар уже гарантия. «Оьлесен, сен шагьит боласан», — дей. «Сен мунапикъ тюгюлсен, барысы да англашыла чы ону». Инсан бахин, бахин деп ташлап, гирип ала болгъан, шагьит болуп оьлемен деп. Шу да шолай. Ахрам асгьаба шу ерде шолай гирме сюйген. Баягъы бу затланы айтгъан сонг къоймай боламысан? Дагъы сюемисен? Къала Салама, о заман айтды дей: «Фахаллайту сабила», о заман къойдум дей, бар алайса деп. Фанталакъа вараагьум, янгыз гетди артындан чаба туруп, гьатта илтакъа маа мукъаддамил къавми, чаба туруп лап алдына чыкъды дей шоланы. Артындан бармады. Чабып бир якъдан алдына чыкъды. Фаакъара фарасагьу, оьзюню атыны аягъын гесди дей. Оьзюню минген аягъыны атын уруп гесмеклик, ону затын англата, мен шу ерден къайтмайман артгъа деп англата болгъан къазаватда. Яда атын союп къоя, яда шу бутун гесип, муна битди. Асгьабадан къачып болмайсан чы. Мен оьлме гелгенмен шу ерге сизин булан деген зат. Шо ерде, لكنها تكرر على الأقران. Тек олар баягъы нече адам, бириники тиймесе, бириники тие чи. Шондан бириси копьёсу булан уруп тийдирди дей шогъар. فخر صريعا شهيدا, шо ерде шагьит болуп жан берди. Аллагь даражаларын оьр этсин, я Аллагь, булар булан жыйылма Аллагь насип этсин. Шу асгьабаларда бар гючлю иман, сююв, Аллагьгъа, женнетге бакъма якъда бизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь. قال Саламат айта о заман: والذي كرم وجه محمد. Гёремисен, анты гьар заман. Гьали пайхаммар булан ант этме ярамай, бир зат булан да ярамай. Каъба булан да ярамай. Каъбаны еси Аллагь булан, Къуранны тюшюрген Аллагь булан деп айтма ярай. Шу да анты шулай эди. Расулуллагьны бетин сыйлагъан Аллагьны аты булан ант этемен. إني تبعتها, мен бардым дей шонда дей. بعد ذلك أعدو على رجلي дей. Аякъларымдан юрюп башладым дей. Гёремисен? Гьали бу ерде бу айтды чы, итти адам эди, гючлю адам эди. Бары да оьзюню башын затын тайдырып, сел салды. Аллагь учун бусурман къардашын оьлтюргенин гёргенде чыдап болмады, бете-бет гетди. حتى انفصلت عن فرسان المسلمين дей, шу бусурманлар бар эди чи, олар булан гелип бола эди чи бирче гьали. Шолардан да барысындан да айрылып, аякъларым булан чабап туруп гетдим дей. Шону оьлтюргенин гёргенде юреги чыдамай, къабунуп. فما أراهم ولا أرى من غبارهم شيئا дей. Артдагъы бусурманлар дей, шоланы чангы да гёрюнмеген болду дей магъа дей. Олар да арекге къачгъан, булар да арек, километрлер гетген арадан. Англаймысан? Йыракъ болду дей шо дей. فلما دنت الشمس إلى المغيب дей. Гьали уже гече болгъан эди чи, баягъы ахшам болгъандан берли дей эди чи. О гюн гюндюз де болуп, ахшам болма, гюн батма заман гелип тура. Олар да къача-къача арекге гете туруп, гюн батма заман болуп турагъанда, أرادوا أن يعدلوا إلى شعب فيه ماء, бир ерде бир баягъы сув бар ерге, бир тавну арасына гирме сюйдю дей олар, ял алмагъа къайтарып. Баягъы къутсузлугъунда ялкъгъанбыз дей чи, гече болгъанлы. Гюндюз болгъанлы да ял алма къоймай гьали. يقال له ذو قرد. Къарадин деген бир ер болгъан шо дей. ليرتووا منه, шондан сув ичме сюе. Сув ичме заты да къалмады чы буланы, ташлагъан чы бар затын. فلما رأوني في إثرهم, мени къайтара гёрген заманда гелегеним булар баягъы муну билген. Сув ичме айлана тура эди, бир тамчы сув ичме къоймады дей шо. Ичме успеть этмеди дей. Сув ичме де болмады дей шо ерде. Я Аллагь деп, баягъы къайтарып къачма башлады дей. Бир дагъы оьзлени атларындан эки атны о ерде де къойду дей. فجئت بهما, эки де атны да алып, Расулуллагьны алдына гелдим дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да къачгъан заманда бу да гьали авшалгъан да. Баягъы сувсап кюйде къачагъан адам бар, не болажакъ? Я оьлежек, я къалажакъ. Къоюп, эки де атны да алып, Расулуллагьны янына гелдим дей. Мен гелген заманда, فإذا هو وصحبه على الماء الذي دفعتهم عنه. Баягъы шу сув ичме айлана турагъан ери бар эди, эки атны къоюп. Ондан сонг чапгъан экен бу, оказывается. Ондан сонг чапгъан. Таза гьали битгинче къаламан. Бу артда эки де атын да алып гелеген заманда шо сув ичме айланагъан ери бар эди, шо ерге етишип тура эди Пайхаммар да ва асгьабалар да. Шо ерде ёлукъдум дей. Гьали бу ерде къара, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гетген буса къоюгъуз деп дюньяны малы салып чаба эдими гьали шо ерде? Ким айта магъа шо ерде жавапны? Неге Пайхаммар аскерин де алып шо адамланы артындан чаба эди? Ким айта? Шу улан. Гьа? Шу Салама чабагъанда. Тюгюл. Неге тюгюл эсе, олар биринчилей Абу Зар Гъифари асгьабаны уланын оьлтюрдю. Хыянатлыкъ этди. О дарс берме тарыкъ олагъа. Мал сали тюгюл эди, тюе сали. Тюелер артда чы. Билеген заманда тюелер баягъы эки тавну арасында о ерден берли артда къалгъан, къоюп бола эди. Пайхаммар да болагъан гёресен. Сиз барыгъыз деп, мен ятып диванымдан тёшеклерде началып бара турма. Оьзю де муна гьана. О Аллагь учун даъват этеген адам, охугъан адам, алим адам болса айрокъда. Къарасагъыз, къайсына да олар яхшы берилгенлер Аллагьгъа, оьлюп гетежек кюйде даъват эте туруп. Муна Пайхаммарны ёлу шо. Ялкъдым, болду, гьали жагьиллер этсин деген зат ёкъ. Дагъы мен гелегенде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, асгьабалар шо сув, тамчы сув ичме къоймагъан ерде шо ерге етишип тура эди. Олар бу не этген, дальше не болгъан, бу ерлер язылмагъан хабар. Къача туруп оьлтюргенми, дагъы да къойгъанмы, хабар дагъы о ерин эсгермеди оьзю. Шонда Пайхаммар янында бары да тюелер, баягъы асгьабалар жыя туруп, бары да тюелер де бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам баягъы шо копьёлар, о копьёлардан къалгъан затлар бар чы, барысы да къолуна салгъан, барысы да шо ерде. Шонда Билал асгьаба бар эди чи, муну башлапгъы ёлдашы. Бир тюени, радияллагьу ангьу, союп, арив шашлык этип тура бир ерде. Бавурундан, гьар затындан. Къала, Саламат айта: «ولما أصبحنا نودي بالرحيل». Шо ерде бу тавуш геле, гьали къайтайыкъ деп. Гьали хабар этме аз заман къалды. Нече минутлар да болуп турадыр. Гьа? Бу. Магъа янгы 15 минут боламы? Шо ерде гьали бир 10 минут ичинде, Аллагь буюрса. Гьа, къайтайыкъ гьали, тамам болду деп Расулуллагь. Эртен болгъан заманда шонда гече де къалып, эртен болгъанда тербенди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей. Гьа, Саламат, мени атыма мин тюеге деп, оьзюню янына миндирди. Асба деген тюеси бар эди чи, Адба, Пайхаммар оьзюню тюеси асил дей. Миндирди. ومضيت معه, Расулуллагь булан Мадинагъа етишгинчеге медаль как бар чы, дагъы уллу медаль боламы адамда? Шо честь, Пайхаммарны янына минип бардым дей. Озокъда, Расулуллагь муну макътагъан, тавлагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мунда бир дагъы хабар эсгере, бир гиши гелип айтгъан, шо адам бар деген, бириси гетгенлер бар эди чи, гьали бу чаба туруп къоюп гелген эди чи оланы. Шолар шунда Пайхаммар янына гелди чи бу къайтара. Гелгенде бир гиши гелип хабарлагъан. Олар, гьа, шо къачгъанлар. Мен оланы гёрюп гелдим, Гъатафан деген ерде токътап, баягъы биширип, олар да шашлык этип ашама айлана деген. Шашлык этип ашама айлана деген. Не ерде? Гъатафан деген ерде деген. Саламат тынглай бу хабарны. Шолар гьали де шондамы дей, шондамы деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан болгъан. Бу бирев де о гиши гелгинчеге, шо Саламатдан къачгъанлар Гъатафан деген ерде гьали союп бир атны яда тюени биширип ашай тура деген болгъан. Пайхаммар шо ерде де муъжизат гёрсетген, къайда экенин билеген. О гиши гелип айтгъан зат, шо Пайхаммар айтгъан кюйде болуп да болгъан. Мен шоланы шонда буса, шонда гелип ашама къоймасман деп, Саламат къайтарып тебреген. Шоланы шо гелип шонда да ашама къоймагъан дей. Барып къувалап шондан да гелген шо ерден деп айта. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа тюесине ёлдаш болгъан Салама радияллагьу ангьу. Пайхаммарны чархына чарх тийген. Шонда да асгьабалар Мадинагъа къайтагъан заманда бирлери ойлар этме сюйген. Гьа, чапдырма адам ёкъму? Ат чапдырма адам ёкъму? Чапдырай, чапма адам ёкъму дей булар. Бир-эки керен чыкъгъан, бир керен тюшме сюемен де, Пайхаммарны янында олтургъан адам, баягъы чабагъан, мундан чалт адам болмагъан, биле алмай. Уьч керен айтгъан заманда: «Я Расулаллагь, я изну беремисен?» — деген. «Шу чапмагъа мен беремен», — деген. О гишиге айтгъан: «Я гьали сен биревге де къарамай, любой адамдан спорт этме къабулмусан?» — деген. «ألا تكرم كريما ولا تهاب شريفا». Не абурлу, сыйлы адамгъа къарамай, пайхаммар буса да, барысы да биле дагъы. Гьали бирев булан да исключать этмей, любойгъуз булан чабаман деп айтамысан гьали шу ерде деген. Шу къазаватларда оьзю ара болгъан. Бир адам бар деген, мен арадан чыгъарагъан, кимдир о? Пайхаммар булан эришмеймен деген, чабып деген. Яхшы, алайса деп, изну алып, тюшюп, тебенгенде къулачы бир. Шу айта, не дей о, бир учагъан машинлер не дей? Восьмицилиндр дей, не дей о къадар. Шу еринден тебенгенокъ дей, бир эки керен алгъа чыкъды дей. Гьа, болду бу сагъа деп айтды дей. Шолай чабагъан адам эди шу вакътиде. Шондан къайтгъан заманда шо давдан уьч гече къалды дей уьйде дей, Хайбар къазаватгъа чыкъды дей. Шу жугьутланы болгъан хабары бар чы, окопда. Уьч гече. Асгьабалар, гёресен, парахатлыкъны билмеген. Дагъы шонда о къазаватгъа барагъанда муну агъасы Амир шагьит болуп оьлген. Бу да: «فوالله لولا الله ما اهتدينا», — деп айтгъан назмулары бар. Аллагь гьакъ учун, Аллагь болмагъан буса, тюзленмес эдик. Ай, Аллагь тюзленмеген буса, «ولا صلينا», намаз да къылмас эдик, ораза тутмас эдик. Аллагьым бизден къабул эт деп айтгъан назмулары да булан шонда къазаватгъа гирген шу агъасы Амир. Шонда пайхаммар дуа этген: «Я Аллагь, геч Амирден деп. Пайхаммар биревню атын тутуп айтса, Амирден ала геч деп, асгьабалар биле болгъан. Гьа, алайса бу гетме заманы гелди бугъар, шагьит. Шонда гиргендокъ биринчи шагьит болгъан Амир асгьаба, разияллагьу ангьу. Умар асгьаба: «Я Расулуллагь, Амир гетеми?» — деп, бираз къыйналма да къыйналгъан шо ерде. Биз айтдыкъ чы, 70 адамны тутуп геле алгъан эди деп. Шолай бугюн оьзюню шо гюн къурбан этген болгъан атасы да, агъасы Амир шагьит болуп оьлмеге. Шуну булан бугюн узакъ буса да хабарыбыз, юрегинден тынглагъанлагъа, юрегинден англагъанлагъа шу хабар биревге де, иншааллагь, узакъ болар деп эсиме гелмей. Я Аллагь, я Аллагь, я Аллагь, бизге шулай яхшы мажлислер узакъ болмасын, ялкъагъан кюйде. Бизге татли болсун, я Аллагь, нече узакъ буса да. Бизге узакъ болсун тарыкъсыз затлар, тарыкъсыз кинолар, тарыкъсыз юммакълар, тарыкъсыз ишлер. Амин, амин, амин. Аллагь рази болсун Усама бин асгьабагъа, Акван уланы, муну ёлдашларына да, бары да Расулуллагьны асгьабаларына да, о ёлну тутуп юрюме юрегине тутгъанлагъа, гёз алдына салгъанлагъа. Я Аллагь, булар булан бизге женнетлерде жыйылмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Булар булан бирче талайлы болмагъа, женнетлерде ёлукъмагъа Аллагь насип этсин. Расулуллагьны шафаатын, Расулуллагьны гьавуз булагъындан ичмеге Аллагьу Таала бугюн сувукъ булакълардан ичеген йимик, дагъы да арив кюйде ичмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь.